A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih hnoi nyei zunh doz waac se yiem Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 mingh taux da'10 yiemc oc. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 mingh taux da'10 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux caux Giduc juangc maengc ziangh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 mingh taux da'10, caux Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou gunv koi daaih caux jienv doqc oc. Mv baac se gorngv haaix dauh maiv mbienc ni, oix zuqc zoux gong, oix zuqc mingh wuov mingh naaiv nyei ziangh hoc muangx nor, mv benx hnyouv bun mbuo lomh nzoih longc hnyouv muangx oc Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Haaix dauh baamz zuiz se maiv zeiz. Haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng njaaux mbuo haih mengh baeqc naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac orqc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo nzuonx daaih yiem Ziouv nyei nza'hmien weic oix hoqc hiuv naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac, weic oix muangx Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux yie mbuo yiem naaiv yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx porv mengh koi yie mbuo nyei hnyouv, haih mengh baeqc taux Ziouv oix njaaux yie mbuo nyei jauv. Fih hnangv nyei, yie lengc jeiv daux gaux tov Ziouv korv-lienh tengx yie, zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, bun yie haih maaih waac porv mengh fai njaaux fai zunh Ging-Sou nyei waac, gunv jienv yie longc yie nyei nzuih, fioux cing-nzengc longc weic zoux Ziouv nyei gong yiem naaiv, zunh Ziouv nyei kuv fienx, zunh Ziouv maaih njang-laangc haic nyei zien leiz, weic bun muangx nyei mienh haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, qiemx zuqc Ziouv korv-lienh yaac dorh yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Singx Lingh ganh dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, weic yungz yie mbuo nyei lingh wuonh haih hlo faaux, haih souv wuonv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo jiez gorn hnangv naaiv daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou, Yo^han fiev nyei gorn-ndoqv za'gengh longx haic, bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo hiuv taux sienx Yesu nyei mienh caux ndau wuov maiv sienx nyei mienh hnangv haaix. Tin-Hungh nyei naamh nyouz se hnangv haaix nor? Saadaan, mienv nyei hungh, nyei naamh nyouz se hnangv haaix nor? Weic naaiv se gorngv mbuo mangc, ih hnoi mbuo buatc i nyungc mbaih jienv daaih. Mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor korv-lienh, caux Giduc juangc maengc ziangh naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh se oix bun mbuo focus fai mangc taux mbuo hnangv haaix nor caux Giduc juangc maengc ziangh. Sienx Ziouv nyei mienh se caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh. Mbuo benx Giduc mienh, maaih Yesu caux mbuo juangc maengc ziangh. Weic naaiv da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'4 mingh taux da'10 yiemc cingx daaih bun mbuo hnamv taux mbuo hnangv haaix nor caux Yesu juangc maengc ziangh. Caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'yietv, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh duqv Giduc teix ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Se gorngv meih duqv caux Yesu juangc maengc ziangh, bun cing meih duqv Giduc teix meih nyei zuiz. Da'nyeic daaih, meih benx dongh caux Yesu juangc maengc ziangh nor, meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun cing meih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'faam norm hoc-dauh, se gorngv mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nor, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mienh muoz-doic aac, mbuo seix zaah mangc gaax naaiv deix buo nyungc yiem mbuo nyei maengc maaih nyei fai? Se gorngv maaih, bun cing mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun cing mbuo duqv caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, naaic se Giduc teix mbuo nyei zuiz. Da'nyeic, mbuo caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'faam, mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mienh muoz-doic aac, naaiv se buo nyungc dongh mbuo lomh nzoih caux jienv oix hoqc hiuv nyei dorngx. Ging-Sou duqv nuqv jienv gorngv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo hnangv haaix nor duqv Giduc teix mbuo nyei zuiz. Yiem da'4 mingh taux da'6 yiemc, mbuo hnangv haaix nor duqv Giduc teix mbuo nyei zuiz. Zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, zeiz nyei fai? Ging-Sou gorngv, haaix dauh baamz zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc, weic zuqc zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Zuiz se baamz leiz-latc nyei sic. Zuiz se baamz Tin-Hungh nyei leiz-latc. Tin-Hungh nyei leiz-latc fai Ging-Sou njaaux nyei waac yiem Tin Deic Douh daaih taux Laauc Yaangh Sou 66 buonv, naaiv se Tin-Hungh nyei leiz-latc, naaiv se Tin-Hungh Ging-Sou nyei waac. Zuiz se dongh baamz fai doix-dekc Ging-Sou njaaux nyei jauv. Dongh maiv kangv zipv Ging-Sou njaaux nyei waac, naaic se zuiz. Maiv kangv muangx Ging-Sou kuinx nyei waac, naaic se zuiz. Zuiz se ngaengc Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Zuiz se maiv zipv Tin-Hungh nyei zien leiz, naaic se zuiz dongh Ging-Sou gorngv taux. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie, se gorngv mbuo maiv nyiemc Ging-Sou nyei waac benx Tin-Hungh nyei zien leiz, mbuo se maaih zuiz. Weic naaiv, naaiv nyungc zuiz Giduc tengx mbuo guangc nqoi, teix zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc, Giduc teix mbuo nyei zuiz, bun mbuo maiv maaih zuiz. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem da'5 yiemc, meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Ziouv Yesu maiv maaih zuiz, mv baac ninh daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax se weic meih caux yie nyei zuiz, dongh mbuo horpc zuqc daic yiem ziepc nzaangc jaax, mv baac mbuo maiv zuqc daic weic zuqc Giduc daic div meih caux yie nyei zuiz mi'aqv. Yesu cing-nzengc cingx daaih haih, haaix nor, fioux mbuo cing-nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen maiv zeiz zoux a'nziaauc. Yesu njiec naaiv baamh gen maiv zeiz zoux saeng-eix, yaac maiv zeiz oix gunv naaiv baamh gen, maiv zeiz oix zoux hlo yiem naaiv baamh gen, maiv zeiz oix bun mienh taaih, maiv oix duqv mengh dauh. Mv baac Yesu njiec naaiv baamh gen se weic oix fu-sux Tin-Hungh. Njiec naaiv baamh gen se weic siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic meih caux yie nyei zuiz. Njiec naaiv baamh gen se weic teix mbuo nyei zuiz, maiv zeiz weic zoux saeng-eix lorz mengh dauh. Mv baac ninh hnamv, ninh daaih weic lorz mbuo zuiz-mienh, goiv hnyouv nzuonx mingh lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih a'hneiv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh fai? Naaiv se Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen weic bun mbuo, tengx mbuo maiv maaih zuiz, caux Giduc juangc maengc ziangh. Duqv Giduc teix mbuo nyei zuiz nyei mienh caux Giduc juangc maengc ziangh, maiv baamz jienv zuiz mingh. Ging-Sou njaaux mbuo yiem da'luoqc yiemc hnangv naaiv gorngv, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, ninh hnangv nor maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Naaiv maiv zeiz gorngv sienx liuz Yesu maiv qangx zoux zuiz, maiv zeiz nor eix leiz. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv haaix dauh Giduc mienh, haaix dauh sienx liuz Yesu maiv haih zoux zuiz aqv, maiv haih ndorpc njiec zuiz aqv, maiv zeiz hnangv nor eix leiz. Naaiv norm eix leiz se dongh naaiv. Haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh se haaix dauh zoix yungz daaih, haaix dauh sienx Yesu liuz, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Maiv baamz jienv zuiz mingh maaih haaix nyungc eix leiz? Eix leiz se gorngv mbuo zoux nyei zuiz, mbuo zoux liuz cingx aengx zoux borqv jienv mingh, zoux liuz aengx zoux, zoux liuz aengx zoux, zoux liuz aengx zoux, mv kangv nyiemc zuiz, maiv kangv guangc naaic deix zuiz, aengx zoux zanc-zanc zoux jienv mingh, zoux jienv mingh, baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv maaih naaic norm fiem-fingx, maaih naaic norm eix leiz nor, bun cing wuov laanh mienh se maiv zeiz hiuv duqv dingc taux Ziouv Yesu Giduc. Se gorngv za'gengh hiuv duqv Yesu, se gorngv za'gengh maaih Singx Lingh, wuov laanh mienh maiv oix baamz jienv zuiz mingh. Zeiz nyei, maaih ziangh hoc haih ndorpc njiec zuiz, haih zoux dorngc liuz, mv baac Singx Lingh oix donv seix nyei bun mbuo gorngv, O, maiv horpc zuqc aengx zoux, oix zuqc dingh. Naaic se Singx Lingh donv nyei gong. Naaic se bun cing mbuo se zoix yungz daaih nyei mienh, bun cing se mbuo buatc jiex Giduc, mbuo duqv Yesu nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo ndorpc njiec liuz aengx oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv oix baamz jienv zuiz mingh. Maiv zeiz zoux yietc nzunc liuz, o, mv benx hnyouv, aengx zoux da'nyeic nzunc, aengx bouc da'faam nzunc, aengx zoux da'feix nzunc, mv benx hnyouv, aengx bouc zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Se gorngv maaih naaic nyungc eix leiz bun cing wuov laanh mienh maiv duqv caux Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou cingx daaih gorngv hnangv nor, ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Haaix dauh baamz jienv zuiz mingh, wuov dauh maiv buatc jiex Giduc, yaac maiv hiuv duqv ninh. Yaac maiv hiuv duqv ninh eix leiz, yaac maiv duqv zoix yungz daaih, yaac maiv duqv goiv hnyouv, za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv caux baamz jienv zuiz mingh nor, bun cing wuov laanh mienh maiv za'gengh zoix yungz daaih. Nduov Tin-Hungh, nduov baamh mienh, nduov fin-saeng hnangv gorngv sienx Yesu, mv baac ninh nyei hnyouv, ninh nyei lingh wuonh, ninh nyei maengc zien-zien maiv gaengh oix sienx Yesu, maiv gaengh duqv zoix yungz, maiv gaengh duqv goiv hnyouv, maiv gaengh duqv guangc zuiz. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih gorngv, se gorngv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh, maiv oix baamz jienv zuiz mingh. Singx Lingh oix donv mbuo, oix mbuox mbuo gorngv, Ih hnoi yie zoux dorngc, yie oix nyiemc zuiz. Tov Tin-Hungh korv-lienh, Ziouv aah! Yie maiv oix zoux naaiv nyungc zuiz. Mv baac yie maiv maaih qaqv, yie mau haic, yie aengx ndorpc nzunc. Ziouv aah! Tov meih korv-lienh tengx yie oc. Yie aengx oix souv jiez sin daaih, yie maiv oix zoux naaiv nyungc zuiz. Naaiv nyungc hnyouv, naaiv nyungc fiem-fimx, naaiv nyungc oix, oix zuqc maaih yiem mbuo nyei maengc se gorngv mbuo benx zoix yungz daaih nyei mienh. Bun cing gorngv mbuo buatc jiex Ziouv Giduc, bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu hnamv mbuo, hiuv duqv Yesu guangc liuz mbuo nyei zuiz, ih zanc mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, ih zanc mbuo goux maengc cing-nzengc hnangv Tin-Hungh liuz, mbuo maiv oix zoux dongh mbuo zoux jiex nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se duqv Giduc teix zuiz nyei mienh, maiv baamz jienv zuiz mingh, weic mbuo buatc jiex Ziouv Giduc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh dongh ih hnoi corc baamz jienv zuiz mingh maaih nyei fai? Se gorngv maaih nor, oix zuqc goiv hnyouv bangc naaiv norm ziangh hoc, bangc ih zanc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv meih mau, meih maiv maaih qaqv haih borngz duqv hingh dongh meih zoux dorngc nyei zuiz. Meih maiv zuqc mbuox haaix dauh, mv baac meih oix zuqc mbuox Tin-Hungh, oix zuqc nyiemc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien gorngv, Ziouv aac, yie zoux dorngc zuiz. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, bun yie haih maaih qaqv hingh jiex. Se gorngv yie zoux nyei zuiz yie ganh maiv haih hingh, oix zuqc lorz fin-saeng, dongh mbuo bungx hnyouv nyei mienh, dongh zoux mbuo nyei fin-saeng, dongh mbuo haih caux jiu tong, bun ninh mbuo tengx mbuo daux gaux, dongh mbuo hnamv daaih ninh haih tengx duqv mbuo nyei mienh, bun mbuo nyiemc laengz mau, laengz sueih, nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, bun fin-saeng, bun haaix dauh yaac dongh mbuo hnamv daaih haih tengx duqv mbuo, bun mbuo haih hingh jiex. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh hnamv meih, Tin-Hungh hnamv yie, oix bun mbuo hingh jiex weic zuqc Ziouv Giduc teix mbuo nyei zuiz liuz mi'aqv. Maiv oix bun mbuo baamz jienv mingh, maiv oix bun mbuo baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh hnamv meih, oix bun meih dingh. Tin-Hungh maiv oix bun zuiz hoic mbuo nyei maengc. Weic naaiv Yo^han cingx daaih kuinx sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv zoix yungz daaih nyei mienh, se gorngv buatc jiex Ziouv Yesu, se gorngv zoix yungz daaih nyei mienh maiv maaih hnyouv oix baamz jienv zuiz mingh. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo. Tov Singx Lingh tengx mbuo maaih qaqv haih souv jiez sin daaih hingh jiex zuiz. Da'nyeic, caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh. Hnangv haaix nor? Yiem da'7 yiemc mingh taux da'8 yiemc, caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh se caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Caux Tin-Hungh horpc hnyouv se maiv muangx haaix dauh nduov mbuo. Zoux horpc, caux Tin-Hungh horpc hnyouv se Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Zoux zuiz, baamz zuiz se mienv nyei mienh. Tin-Hungh nyei Dorn, Giduc, mietc nzengc mienv nyei gong mi'aqv. Weic naaiv mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, yiem da'7 mingh taux da'8 yiemc, caux Tin-Hungh horpc. Se gorngv meih duqv zoix yungz daaih, fai meih sienx kaux Ziouv Yesu liuz, meih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Fu'jueiv aah! Maiv dungx muangx haaix dauh nduov meih mbuo. Haaix dauh zoux horpc, wuov dauh ziouc caux Tin-Hungh horpc hnyouv, hnangv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor. Mienh muoz-doic, Giduc zanc-zanc zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, zanc-zanc muangx Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv cingx daaih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh a'hneiv Giduc, weic zuqc Ziouv Giduc caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Da'8 yiemc gorngv haaix dauh baamz zuiz se mienv nyei hungh nyei mienh, weic zuqc mienv nyei hungh daaih yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mienv nyei hungh, Saadaan, yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Naaiv se baamz jienv zuiz mingh nyei mienh. Se gorngv haaix dauh zoix yungz daaih corc baamz jienv zuiz mingh, se hnangv mienv nyei hungh yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc, baamz jienv zuiz mingh taux ih zanc, maiv kangv dingh, maiv dingh taux zuqc mietc. Naaiv se mienv. Hnangv naaic, se gorngv haaix dauh corc baamz jienv zuiz mingh, maiv kangv goiv hnyouv lorz Tin-Hungh, maiv kangv dingh zuiz nyei jauv nor, bun cing meih fai yie zoux mienv nyei hungh nyei mienh, zoux mienv nyei naamh nyouz, maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Yiem gorn mienv hnangv haaix nor jiez gorn nduov Aa^ndam Ewaa baamz zuiz, taux ih zanc yaac nduov mienh baamz jienv zuiz taux ih zanc. Mv baac Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, njiec naaiv baamh gen se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong, bun cing haaix dauh dongh sienx Yesu, mienv nyei gong ziouc dingh mi'aqv yiem wuov laanh mienh nyei maengc. Ninh ziouc duqv bungx nqoi zuqc Saadaan nyei qaqv ndoh nyei zuiz nyei jauv, bangc kaux Ziouv Yesu duqv hingh jiex, jamv guangc hingh jiex bungx nqoi ninh mi'aqv. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, weic Giduc daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Yesu maaih qaqv hingh jiex mienv, hingh jiex Saadaan nyei gong. Hnangv naaic, se gorngv mbuo mienh muoz oix biaux duqv ndutv mienv, oix hingh jiex Saadaan, oix zuqc kaux Ziouv Yesu nduqc nyungc hnangv. Kaux Ziouv Yesu nduqc dauh hnangv, maiv maaih haaix dauh tengx mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, meih haih oix biaux ndutv mienv nyei gong fai? Meih maiv oix zuqc mienv hoic yiem meih nyei maengc. Meih maiv oix zoux mienv nyei nouh, zeiz nyei fai? Se gorngv hnangv naaic, Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh nyei Dorn daaih se weic mietc nzengc mienv nyei hungh zoux nyei gong. Mienv nyei hungh zoux nyei gong dongh hoic meih, bun meih zoux nouh. Yesu tengx mietc nzengc. Meih sienx fai? Meih oix nyei fai? Se gorngv oix, goiv hnyouv zipv Yesu benx meih Njoux Ziouv liuz, mienv nyei gong ziouc dingh yiem meih nyei maengc. Saadaan mienv maiv haih hoic meih. Mv baac se gorngv meih maiv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, maiv kangv zipv Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc, maiv maaih haaix dauh haih tengx meih biaux duqv ndutv mienv nyei qaqv, mienv nyei hatc maaz. Meih oix zuqc zoux mienv nyei nouh taux meih jiex seix liuz, mienv dorh jienv meih ndortv deic nyuoqc. Mienh muoz-doic aac, naaic se mienv nyei gong. Yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc. Yiem gorn baamz zuiz taux ih zanc maiv maaih goiv hnyouv nyei jauv. Mv baac mbuo baamh mienh dongh Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh, se maiv zeiz hnangv mienv. Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh, dongh yiem Aa^ndam zoux zuiz daaih, hiuv duqv dorngc nyiemc zuiz, tov Ziouv korv-lienh guangc zuiz bun, maiv baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh mietc nzengc zuiz mi'aqv, bungx nqoi mbuo, bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, weic zuqc Tin-Hungh nyei Dorn mietc nzengc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mienh muoz-doic, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hnamv guangc mbuo nyei zuiz. Da'faam norm hoc-dauh, dongh mbuo duqv caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, yiem da'9 yiemc mingh taux da'10 yiemc gorngv haaix nor, wuov laanh mienh, wuov dauh mienh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Se gorngv meih zoix yungz daaih, se gorngv meih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, meih oix zuqc maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv haaix nor? Aengx gorngv nzunc yiem da'9 yiemc, Tin-Hungh nyei fiem-fingx se maiv baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se maaih Tin-Hungh zoux Die, maaih Tin-Hungh tengx mbuo, bungx nqoi Tin-Hungh nyei naamh nyouz, bun mbuo haih hiuv Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei mienh fai haaix dauh maiv zeiz Tin-Hungh nyei mienh. Da'9 yiemc mingh taux da'10 Ging-Sou gorngv, haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, wuov dauh maiv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem jienv ninh nyei hnyouv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv meih sienx Yesu, meih maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx, meih maiv baamz jienv zuiz mingh, naaiv se Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Mv baac se gorngv baamz jienv zuiz mingh, naaic bun cing benx mienv nyei fiem-fingx, mbuo zuotc Saadaan mienv hnangv naaic bun cing wuov dauh haaix nor, naaiv gaengh zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh zoux ninh nyei Die, ninh ziouc maiv haih baamz jienv zuiz mingh. Hnangv naaiv, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz, haaix dauh maiv zoux horpc fai maiv hnamv ninh nyei gorx-youz, wuov dauh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh nyei fiem-fingx maiv baamz jienv zuiz mingh. Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnamv gorx-youz, hnamv mienh nyei hnyouv. Naaiv biux mengh cuotv, se gorngv haaix dauh gorngv benx Giduc mienh, ninh nyei maengc, ninh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx se maiv baamz jienv zuiz mingh. Da'nyeic, ninh hnamv gorx-youz. Se gorngv maaih naaic deix i nyungc nor, mbuo hiuv gorngv wuov laanh mienh se benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mv baac se gorngv haaix dauh gorngv, O, yie sienx Yesu liuz aqv, yie benx zoix yungz daaih nyei mienh, yie benx jiu-baang doic nyei mienh, mv baac corc baamz jienv zuiz mingh nor, naaic se ngongh-baeqc hnangv. Haaix dauh gorngv sienx Yesu mv baac zanc-zanc nzorng gorx-youz, maiv a'hneiv, maiv hnamv gorx-youz, kungx lorz jauv la'nyauv doix-dekc gorx-youz nor, hnangv nor, bun cing wuov laanh mienh ngongh-baeqc. Ninh se maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ging-Sou gorngv, hnangv naaiv mbuo haih hiuv duqv haaix dauh zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh zoux mienv nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic, mbuo haih hiuv duqv haaix dauh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, haaix dauh benx mienv nyei naamh nyouz, se mangc wuov laanh mienh zoux nyei sic. Wuov dauh mienh ninh laengz gorngv sienx Yesu liuz, da'yietv mbuo samx mangc se ninh maiv baamz jienv zuiz mingh. Ninh guangc zuiz mi'aqv. Ninh dingh dongh ninh zoux nyei zuiz. Da'nyeic daaih ninh nyei maengc jiez gorn hnamv gorx-youz. Se gorngv hnangv naaic nor, bun cing wuov laanh mienh za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Se gorngv haaix dauh gorngv sienx Yesu, benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx jiu-baang doic, mv baac corc baamz jienv zuiz mingh, corc maiv hnamv gorx-youz nor, Ging-Sou gorngv, naaic dauh wuov laanh mienh se benx mienv nyei hungh nyei naamh nyouz, maiv zeiz Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Yo^han fiev naaiv zeiv fienx kuinx mbuo sienx Ziouv nyei mienh, bun mbuo oix zuqc hnangv nor caux Giduc juangc maengc ziangh, weic zuqc mbuo duqv Giduc teix mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Caux Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, mbuo maaih Tin-Hungh nyei, mbuo duqv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Weic naaiv, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. Tin-Hungh nyei fiem-fingx doix ngaanc Saadaan mienv nyei fiem-fingx. Mienv nyei fiem-fingx yiem gorn baamz jienv zuiz taux ih zanc corc baamz zuiz. Tin-Hungh nyei fiem-fingx maiv baamz jienv zuiz mingh, cing-nzengc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh tengx mbuo yietc zungv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh Ziouv hnamv, Ziouv korv-lienh nyei mienh, bun mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx korv-lienh mbuo, bun mbuo za'gengh maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx yiem mbuo nyei maengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ging-Sou nyei waac za'gengh benx buv, benx jiem bun taux yie mbuo nyei maengc, maaih jaax-zinh goiv yienc tiuv yie mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Tin-Hungh longc Yo^han fiev naaiv zeiv fienx lengc jeiv bun taux dongh yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh duqv zaah mangc ganh nyei maengc gorngv duqv caux Giduc juangc maengc ziangh mi'aqv fai. Laengz zingh Ziouv Yesu Giduc teix yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, bun yie mbuo maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih tengx dauh dauh mienh muoz-doic dongh ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx, maiv dungx bun yietc dauh baamz jienv zuiz mingh. Se gorngv zoux dorngc zuiz, oix zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh liuz, tov Singx Lingh tengx nzaaux nzengc, bun ninh mbuo aengx caux Ziouv horpc hnyouv, liuz maaih hnamv Ziouv hnamv gorx-youz nyei hnyouv yiem yie mbuo nyei maengc. Tov Ziouv tengx yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx kaux meih, dongh zuqc zoux mienv hoic jienv nduov goux jienv nor, ih hnoi tov Ziouv bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv bungx nqoi, hingh jiex mienv nyei qaqv, se aengx zuqc kaux Ziouv Yesu Giduc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei ndo wuov mienh muoz-doic orqc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix kuv fienx oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv, dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。